Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты парктӕй иуы скъоладзаутӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады уагдонты сывӕллӕттӕ колледжы студенттӕ сарӕзтой ног азы армукъа. Фенӕн дзы ис алыхуызон хъазӕнтӕ тематикон фӕзтӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртимӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ. Цӕмӕй ма у цымыдисаг армукъа, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Ацы зымӕгон аргъаумӕ балц райдыдта Дзӕуджыхъӕуы Жуковскийы номыл сывӕллӕтты паркӕй. Ам Ирыстоны зӕрдӕйы байгом хӕрзаудӕн армукъа. Алы уазӕгӕн дӕр дзы йӕ бон уыдзӕн алыхуызон ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ бавзарын. Армукъайы ном дӕр уӕдӕ хъӕрмуд, формула доброты, зӕгъгӕ, йӕ алыварс фӕсивӕд заргӕ кафты зилдух систой. Иугӕр афӕлладтӕ, уӕд та дӕ бон у дӕхи тематикон бынӕттӕм байсын. Армукъайы тӕрхӕджытыл зазбӕлас нывӕндӕн хъазӕнтӕ, цӕхджынтӕ, керамикӕйы конд дзаумӕттӕ. Уӕвгӕ дзы алчидӕр цы сцымыдис кӕна, ахӕм ӕлхӕнинӕгтӕ ссардзӕн. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ иуылдӕр сты скъоладзаутӕ ӕмӕ студентты къухвӕллой. Планировали с детьми проводить у нас в центре непосредственно эту акцию, ярмарку, но когда узнали то, что Министерство образования проводит более такое масштабное мероприятие, естественно, мы согласились принять участие. Дети отреагировали с огромным удовольствием, мы готовились месяц, делали керамические изделия, керамические игрушки, которые запекаются два раза при температуре 1200 градусов. Ирд ӕмӕ цымыдисаг тӕрхӕджыты уӕлхъус та лӕууынц регионы уӕлӕмхасӕн ахуырады ӕмӕ колледжты кӕстӕр фӕлтӕр. Уӕвгӕ сӕ размӕ вӕрд нысан дӕр дисы ӕфтауы. Мадзалы фӕлгӕты цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ сӕмбырд кӕной, уыдон арвитдзысты Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы ӕфсӕддонтӕ архайынц, уыдонӕн ӕххуысы фондмӕ. Это обязательно, так как нужна какая-то либо поддержка. Если кто-то не может, так будем делать мы какими-то своими силами. Хъӕппӕрис рацыд республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй, афтӕмӕй армукъайы ӕртӕ сахаты ӕмгъуыдмӕ къухы бафтыд 200 000 соммӕ ӕввахс ӕрӕмбырд кӕнын. Дети показывают свои поделки. Мы видим, вот на каком уровне у нас сегодня дополнительное образование. И я очень рада, что вот есть такие детские инициативы, что они направлены на доброе дело. Мит куыд уынӕм, афтӕмӕй нырма нӕй, фӕлӕ ам цы циндзинад бацайдагъ, уый ӕфтауы бӕрӕгбоны ӕнкъарӕнтыл, хӕстӕгдӕр ӕй кӕны. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Битеты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.